Energies, Total Excellium. Ni sa bula vinaka tale turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka ragone. Wase ni awa ni veiqaravi qo ni Suru na Belo kei Total Energies. Totoka na draki ni yakavi ni siga Lotulevu edaidai ena koro turaga qo i Suva. Ia sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara sema tiko mai na iyau ni veiqaravi qo. Vinaka vakalevu Total. Nomu kauti keimami vata tiko mai me keimami virai na ivolamata ni yakavi edai. Sa totoka dina. Dodonu meda vakavinavinaka vei Total ni nanumi keda saka tiko ena veigauna kece sara, e. Ia turaga kei na marama, lekaleka sara na noda veisotari ena ivolamata. Nanuma, vakoto mai na nomu veinanumi ena yakavi edai, kakua tale ni ko qai vakaweleweletaka. Ni se tu sara tu ga qo na kena gauna, e. O Total Energies, nanuma ke o iko sa vakau lori tiko, dua na vanua beka qori o sa laki raica toka ga nomu lori. Ni sa volekata beka na e, se sa voleka beka ni karamaca. Kauti koya mada me laki todrou mada vakalailai vua na dua na igunugunu ni benisini nei Total. Total Excellium. Total Energies. Wase ni awa ni veiqaravi qo. Sa veikidavaki tiko yani vei kemuni. Matai ni wasewase ena tegu ni Nayarabale. E talo ni Dodomo sa mai vakacalai au. Volume 1 qo, matai sara na tukatuka. Ena matai tale ga ni wasewase ni Suru na Belo. Ni sa bula vinaka na sarasara sema tiko kemuni tiko mai Facebook page ni Viti FM. Qo na Suru na Belo. Total kei Baby Shark, ni sa bula. E sa vinaka turaga kei na marama ni sema tiko kemuni tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. E, bula vinaka Ben Rako, bula vinaka Kaciga Tamai Leba Tabua, bula re, me votai ga vei iratou na Mata Squad, caka simede bulubulu tiko qo ena Ua Dreketi, Macuata. Isa, ni bula vinaka na wekaqu mai na vualiku ni noda vanua ni sema tiko kemuni tiko mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni vakadromusiga edai na Suru na Belo kei Total Energies. Ilaivi Moce Vakaca, bula vinaka Ilaivi Moce Vakaca, ma vakarorogo tu mai, ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM me ivakalagau tu. Ni bula vinaka tale na draiva na dau vakalori, ni sema tiko kemuni tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Vakabula tu yani vei kemuni kece sara. Gone dau na dau soko mai na duidui matasawa cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Sa vakabula tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai na Facebook page ni Viti FM mai vavalagi. Isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Vakabula tale tu ga yani vei kemudou na sema tiko mai qori mai Niusiladi. Bula vinaka Tex kei Bulou kei na nomu vuvale. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau ena yakavi edaidai. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai qori mai Airport Ace. Bula vinaka Waji Karua, drau bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki me ivakalagau tu ni veiqaravi ena yakavi edaidai. Kaciga Tamai Leba Tabua, bula vinaka, me votai ga vei Nauleni, o Vilimaina, o Vavavi tiko, Vavavi Coinji. Sa voleka sara me bai dua na tamata me yacana o Vavavi. Vavavi Coinji tiko ga qo, e Vuniwarua, Dreketi, Macuata. Vakabibi ga mai na Mata Squad ni simede bulubulu tiko ga qo ena Ua Dreketi, Macuata. Dou bula vinaka. Temalasi Rokolewa Sau, bula vinaka. Dedra, bula vinaka, sema sara tiko ga yani qo i Blenheim mai Niusiladi. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Tina i Bari, bula vinaka. O Peni Tagava, bula vinaka Peni Tagava, Rupeni Diani, qo ga ena Sau Moce ena Yatu Lau. Sa dina, o, totoka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edai. Lewa Vesi, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na sala ni kakaburaki na Viti FM. Nanuma, kevaka iko vakau lori tiko, sema tiko mai ena Facebook page, sema tiko mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Nanuma sa vakau lori tiko beka, sa rairai karamaca beka na nomu lori, se sa tekivu me macedru tiko mai. Vakauti koya sara ena dua na igunugunu ni benisini nei Total me laki todrou mada la vakalailai. Tomani tale vei kemuni na draiva ni taxi. Da dodoro toka na noda tolili me kakua sara ni sa valataki koya mai na e, mo na qai saga mo ciciva e dua na vanua. Ni se bera ni e mada ga, o saga me sa fa, e? Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Duidui vanua cava ga ni sema tiko kemuni tiko mai kina, au sa vakanuinui vinaka tu yani ni marautaki saka tu na itavi duidui cava ga e qaravi saka tiko. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni na sema tiko mai vavalagi. Ei, sa bula vinaka tina Iato, Ariki Varea. Malo bula. Sinia Naila, Tukitukivalu. Bula maleka tai me nanumi ga o Manaini Buli Coiniti tiko qo e Vusuya mai Naisori. Sa dina, sa vakacava na kana vinaka ni Coiniti qori. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni kece sara marama tina ena duidui valenikuro cava ga o ni sa vakabuta vakayakavi tiko kina. Ni laki vo tiko vei kedaru e 18 na miniti me laki 5 na kaloko ena vakadromusiga edai. Saki a mai Senibua Dravo, ara na yadra mataqali qo ga ena Northern Territory mai Australia. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi edai turaga mataqali. Vei Tuke ni Yellow Cab, turaga mataqali mai Cunningham, sa vakabula tiko yani vei kemuni. Sa laki kaburaki na Viti FM ni marautaki saka tu na veiqaravi ena yakavi edai. Duidui vanua tale o ni sema tiko mai kina. Dels Aisake, bula vinaka. Sema sara tiko yani qo e Rotorua mai Niusiladi. Me nanumi ga na nodratou vuvale mai qo vakavia au mai Nairai, Garcia Road, se mai Nadera. Garcia Road mai Nadera. Vakabula tale vei Joshua Dimuri, isa, vata ga vei ratou Masirea kei George, drau bula vinaka, dou bula vinaka mai Suvavou, dou sema tiko mai na yakavi edai. Lewa Naitaki, bula vinaka, Teresia Lutua Robinson, bula vinaka, Nepani ga qo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Sema tiko mai na sala ni kaburaki na Viti FM Facebook page, ni dou tera dou calata na yawa ni veiqaravi qo ni Suru na Belo ena veiyakavi kece sara. Ko sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ni marautaki tu na veiqaravi. Isa, bula vinaka Titilia, lewe vou mai Cunningham, sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Bula vinaka Asilika Sese Damuni, ni bula vinaka Rajini Talatala, ni bula vinaka kere ga na sere qori me qai vata ga vei iratou na veisiteri, o Eloni, o Kelevi, Vereniki, o Lemeki kei Marica, eratou vakarorogo sara tiko yani qo e Australia, qo ga ena bitu tokatoka mai Tailevu. Sa vakabula tu na tikotiko ni talatala mai na bitu mai tokatoka Tailevu, marautaki saka tu na veiqaravi. Na Communications Fiji Limited e vaqara tiko e dua me mai taura na itutu vaka Radio Sales Executive. Ke tiko vei iko na kila vakacakacaka, rawarawa ka totolo na nomu veimaliwai, dau gumatua na cakacaka, keitou vinakata mo na mai lewe ni vuvale. Sa rawa ni o vakauta mai na nomu ivola ena recruitment@cfl.com.fj ni bera na ika30 ni vula oqo. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Vinaka vakalevu na ikarua ni wasewase ni Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi ni vakadromusiga nidai. Ko sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara sema tiko kemuni tiko mai vavalagi, mai na yatu, mai na veiyanuyanu kece sara. Kau sa vakabula tu yani vei kemuni, vinaka vakalevu na kena taleitaki tu na sala ni kaburaki mai Vakalaqau tu ni qaravi tavi ena yakavi vinaka edaidai. Isa, dou bula vinaka na lewe ni pasijia na JP, na Raiwaqa qo, biubiu tiko mai qo e Sasavakara, ko tiko mai na gone vuli ni Nabitu District School, sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi ni vakadromusiga nidai. Vili Kamikamica, bula vinaka Joshua Dimuri, mai Natadra Primary School, dou bula vinaka. Au sa vakabula tiko yani vei kemudou ena yakavi ni vakadromusiga nidai. Lewa Naiteke, nanumi tiko na vuvale mai Ro Naiteke, mai na Vuniasi, mai Naitasiri. Kau sa vakanuinui vinaka tu yani. Domoni toka qo sa na malumu ni tobo kei na vakura. Ena italanoa ni Evora Lakeau. Suru na Belo kei Total Energies. Ei, ei, Eliki, Eliki, bula vinaka, bula vinaka. Drau bula kemudrau. Vinaka vakalevu Suru na Belo kei Total Energies. Ni bula. E sa vinaka turaga kei na marama, sala ni kakaburaki na Viti FM 92.0 FM. Andre Tui na Viti Levu. Bula vinaka Andre qo ga e Brisbane. Nemani Taria, ni bula maleka vei kemuni ena siga nikua. Ni bula vinaka tale kemuni, Andre Tui na Viti Levu, ara na yadra. AD, sere tarava ga qo, me qai vote ga vei tiko vei Tau Taina, vavavi Taina, vavavi tu ga qo mai Savusavu. Maku Moto i Ula, bula vinaka Lai Koriwaca, bula vinaka qo ga i West Road mai Nadi, sa dina. Josua Diburi, sa vakanuinui vinaka tale toka yani vei kemuni ena yakavi edai. Namaka mai na iwatiwati na ikatolu ni wasewase ni Suru na Belo ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai. Viti FM Suru na Belo kei Total Energies, Total Excellium. Sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai. Isa, sa iwatiwati tu ni wasewase ni Suru na Belo ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ni marautaki saka tu na veiqaravi ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai. Sa vakabula tale toka yani vei kemuni kece sara na sema tiko kemuni tiko mai na duidui vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi edaidai. Tere Gulecavi, vei kemuni na sema tiko mai mai vanua tani, o ni dau taleitaka tu mai na vakamuria tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM me vakailaqau tu ni qaravi tavi ena duidui vanua cava ga o ni qaravi tavi tu mai kina. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai. Bula vinaka Nem Taria, totoka na veiqaravi, totoka tale ga o kemuni, vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki. Bula vinaka Salawaqa Raliwa, drau bula vinaka Karua, vinaka vakalevu mai Nausori Koro. Josh Tuinamata, bula vinaka na Taradave mai Dawasamu mai Tailevu ga qo. Sa vakabula tale toka yani vei kemuni. Bula vinaka Mere Leki, bula vinaka Mataqali Titilia, isa na sere tarava ga qo qai vote ga vei noqu ta, e tiko voli ga de tu e Suva, na lesu tale tiko e dela ni yava ena siga ni mataka. Salawaqa Raliwa, vaqarai tiko ena, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Rupeni Cama, me bau nanumi o ratou na noqu gone yalewa o Bale kei Lucy ena Muana Kadavu, o AJ Salavatu, kerea sere tarava qo me qai vote ga vei ira na timi ni Labasa Primary School Athletics. Vakabibi ga vei iratou na parents kei na supporters. Vara Luveni, bula vinaka qo ga o Catherine. Sa vakanuinui Catherine Town mai Darwin, o Sai Randi, sa vakabula tale toka yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Tubui Gabriel, ni sa bula vinaka, rogo saka tiko na veiqaravi, ena vakanuinui vinaka saka tiko yani mai Bakod Restaurant. Una o Mili, Esther kei Vili, sa vakanuinui vinaka tale toka yani vei kemuni. Sa na mai cava tale tiko ga kei na yawa ni Suru na Belo. Na talanoa mai vei iratou na cagi ni Daleto. Vela tiki maqo sa ni masu tale e dua cakacaka. Ena italanoa ni Ciqomi Au. Ena italanoa ni Qai Honolulu. Sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni. Sala ni kakaburaki na Viti FM. Na vakatale mai ni mataka. Total, vinaka vakalevu. Sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni. Ni kalougata.